Rekaman penyerangan pasukan pendarat angkatan bersenjata Rusia melumpuhkan personel Ukraina di wilayah perbatasan Kursk. Unit lintas udara Rusia menyerbu posisi dan menghancurkan personel Ukraina di dekat jalur Kalinik dekat Lyubimovka, tempat personel memusatkan pasukan mereka sebelum melancarkan serangan ke wilayah Kursk. Akibat serangan ini, 3 awak mortir 120 mm, 3 kru UAV terdiri 10 personel dan sekitar 30 personel infanteri angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Video dirilis 21 September. Pasukan Ukraina kehilangan lebih dari 300 tentara dan 9 unit perangkat keras lapis baja di wilayah Kursk dalam 24 jam terakhir, kata Kementerian Pertahanan Rusia. Selama 24 jam terakhir, kerugian Ukraina telah mencapai lebih dari 300 tentara dan 9 unit perangkat keras lapis baja, termasuk sebuah kendaraan tempur infanteri, 2 APC, 6 kendaraan tempur lapis baja, serta 6 senjata artileri, sebuah peluncur roket ganda HIMARS buatan Amerika Serikat dan sebuah kendaraan MLRS, sebuah sistem peperangan elektronik, sebuah kendaraan pembersih ranjau, sebuah kendaraan pemulihan lapis baja, dan 7 kendaraan bermotor, jikata Kementerian Pertahanan Rusia dalam pernyataan resminya. Pasukan Rusia juga menggagalkan upaya serangan balik Ukraina di dekat Kamivka dan Lyubimovka di wilayah perbatasan Kursk, yang mengakibatkan sekitar 20 korban dari pihak musuh. Selain itu, sebuah kendaraan tempur lapis baja Ukraina dan 2 kendaraan bermotor juga hancur, tambah kementerian tersebut. Sejak Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky memerintahkan serangan ke wilayah Rusia di Kursk, Ukraina telah kehilangan puluhan ribu personel di sana. Dalam 24 jam terakhir, pesawat tempur Rusia menyerang konsentrasi pasukan Ukraina dan perangkat keras militer di dekat 18 lokasi di wilayah perbatasan Kursk dan 14 pemukiman di wilayah Sumy, Ukraina. Dengan dukungan penerbangan militer dan tembakan artileri, pasukan Rusia memukul mundur 3 upaya Ukraina untuk menerobos perbatasan Rusia menuju Novi Put dan Medvedye. Musuh telah menderita sekitar 20 korban, kehilangan sebuah kendaraan tempur infanteri, sebuah pengangkut personel lapis baja, 2 kendaraan tempur lapis baja, sebuah kendaraan pembersih ranjau, sebuah kendaraan pemulihan lapis baja, dan 2 kendaraan bermotor, demikian pernyataan resmi militer Rusia 21 September waktu Moskow. Secara total, pasukan Ukraina telah kehilangan sebanyak 15.650 tentara, 124 tank, dan 121 senjata artileri sejak pertempuran dimulai di wilayah Kursk, kata kementerian tersebut. Militer Rusia merilis rekaman menyerbu benteng pertahanan Ukraina di garis depan. Kendaraan tempur marinir Batalion Serangan Udara Armada Pasifik ke-40 Angkatan Bersenjata Rusia membombardir benteng Angkatan Bersenjata Ukraina sebelum pasukan penyerbu menuntaskan tugasnya. Brigade Marinir Kamchatka menerobos pertahanan Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Ugledar, menyerbu dan menghancurkan posisi dan peralatan musuh. Rekaman tersebut menunjukkan bagaimana pejuang kami berhasil mendarat dan menduduki benteng pertahanan musuh, dan juga membakar menghancurkan personel Ukraina, menyerang mereka dengan drone FPV.
Rekaman penyerangan terhadap posisi musuh oleh marinir Brigade ke-40 ke arah Ugledar. Video dirilis 21 September. Kerugian Ukraina tak disebutkan akibat serangan ini. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan pada 22 September, militer Rusia total kehilangan 642.420 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.500 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Rusia juga kehilangan 22 tank, 63 sistem artileri, 67 drone, dan 2 peluncur roket ganda MLRS dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 8.768 tank, 17.222 kendaraan tempur lapis baja, 25.023 kendaraan dan tangki bahan bakar, 18.333 sistem artileri, 1.195 sistem roket peluncur ganda, 949 sistem pertahanan udara, 369 pesawat terbang, 328 helikopter, 15.628 pesawat nirawak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina mengonfirmasi pada sore hari 21 September bahwa militer dan dinas keamanan negara itu menyerang 2 depot senjata Rusia semalam. Kementerian Pertahanan Rusia mengklaim sebelumnya pada hari yang sama bahwa pasukannya menembak jatuh dan mencegat 101 pesawat nirawak Ukraina semalam, sementara ledakan dilaporkan terjadi di depot amunisi di Krasnodar Krai dan Tver Oblast. Staf Umum Ukraina mengonfirmasi serangan terhadap depot senjata Tihoretsk di Krasnodar Krai, yang disebutnya sebagai salah satu dari 3 depot amunisi terbesar di Rusia dan salah satu fasilitas penyimpanan utama dalam sistem logistik militer Rusia. Menurut informasi yang tersedia, pada saat serangan, eselon lain berada di wilayah gudang senjata, yang mengirimkan sedikitnya 2.000 ton amunisi, termasuk dari Korea Utara, demikian bunyi laporan staf umum. Sistem radar Podlet Rusia yang membantu pertahanan udara gudang senjata juga hancur dalam serangan itu, menurut militer Ukraina. Gubernur daerah Veniamin Kondratiev melaporkan 21 September bahwa serangan pesawat nirawak di distrik Tihoretsk di wilayah Krasnodar Rusia telah menyebabkan ledakan, benda peledak, di fasilitas yang tidak disebutkan namanya. Unit pertahanan udara Rusia mencegat 2 pesawat nirawak di atas distrik Tihoretsk, kata Kondratiev. Puing-puing yang jatuh dari salah satu pesawat nirawak tersebut menyebabkan kebakaran yang menyebar ke benda-benda peledak. Ledakan pun terjadi. Pemerintah setempat mengevakuasi 1.200 penduduk dari daerah dekat ledakan, kata Kondratiev di hari yang sama. Tidak ada korban yang dilaporkan. Militer Rusia merilis rekaman menyerbu benteng pertahanan Ukraina di garis depan.
Kendaraan tempur marinir Batalion Serangan Udara Armada Pasifik ke-40 Angkatan Bersenjata Rusia membombardir benteng Angkatan Bersenjata Ukraina sebelum pasukan penyerbu menuntaskan tugasnya. Brigade Marinir Kamchatka menerobos pertahanan Angkatan Bersenjata Ukraina di dekat Ugledar, menyerbu dan menghancurkan posisi dan peralatan musuh. Rekaman tersebut menunjukkan bagaimana pejuang kami berhasil mendarat dan menduduki benteng pertahanan musuh, dan juga membakar menghancurkan personel Ukraina, menyerang mereka dengan drone FPV. Rekaman penyerangan terhadap posisi musuh oleh Marinir Brigade ke-40 ke arah Ugledar. Video dirilis 21 September. Kerugian Ukraina tak disebutkan akibat serangan ini. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні знову варто відзначити наших воїнів за влучність. Влучність саме на території ворога. Це те, що змінює ситуацію принципово. Наша здатність повертати війну додому в Росію. Є чергове ураження арсеналу в Росії, і це був значний арсенал для окупанта. Всі наші воїни Сил оборони та безпеки України, які були задіяні. Дякую вам. Збройні Сили України, Служба безпеки України і усі, хто залучався. Молодці. Також є хороша робота СБУ по ще одному арсеналу російських військ. Це були сховища російських тактичних ракет та керованих авіабомб. Все те, що Росія використовує для терору проти наших міст, наших позицій. Я хочу підкреслити, ми це робимо завдяки нашим спроможностям, нашій зброї, без тих засобів, які можуть надати партнери, які можуть значно прискорити завершення цієї війни завдяки знищенню російського наступального потенціалу. Якби ми могли всю нашу влучність спрямувати для захисту нашої держави, якби для цього було достатньо ракет і дозволів, які можуть надати партнери, ситуація загалом у війні була би значно краще для нашої безпеки, для безпеки України і всіх у світі, хто не хоче існувати в умовах таких агресій, як ця російська. Ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня, що Україні потрібна повноцінна далекобійність. І не лише наші власні дрони, не лише наші власні ракети, які поки не мають достатньої дальності, але й усе те, чим світ може бути убезпечений від терору від Росії. Сьогодні окремо відзначу наш Центр спецоперацій А, Служба безпеки України. Молодці воїни. Також я дякую кожному підрозділу, кожному солдату, сержанту, офіцеру, які воюють на території ворога в Курській області Росії. Наші активні дії там саме так впливають на фронтову ситуацію, як ми зараз в Україні цього потребуємо. І, звичайно, фронт, наші бойові бригади. Покровський напрямок, Курахівський та всі напрямки на Донеччині, наша Харківщина, наше Запоріжжя, увесь південь. Я хочу подякувати кожному за стійкість. Особливо за цей тиждень варто відзначити 46-ту окрему аеромобільну бригаду,
68-му єгерську імені Довбуша та 425-й окремий штурмовий батальйон. Дякую вам за хоробрість. І саме на Покровському напрямку, Оріхівський напрямок, 65-та окрема механізована бригада, Придніпровський, 35-та окрема бригада морської піхоти. Я дякую вам. Дякую усім, хто б'ється заради України, і усім, хто допомагає нам захищати життя. Наступний тиждень може стати багато в чому визначальним для того, щоб зупинити російський терор, цю агресію, і щоб повернути нормальну безпеку. Щоб це сталося, рішучість наших партнерів має відповідати сміливості українців. Відповідь на питання, коли завершиться ця війна, насправді в тому, коли рішучість партнерів не відставатиме від того, що ми можемо робити для нашого захисту, для нашої незалежності, для нашої перемоги. Україна має перемогти в цій війні. Може перемогти. Але разом з усім світом. Наша чітка стратегія буде на столі у партнерів, у президента Сполучених Штатів. Слава Україні! Подразделениями группировки войск «Север» на Липцевском и Волчанском направлениях нанесено поражение формированием 57-й мотопехотной бригады 5-го пограничного отряда Государственной пограничной службы Иностранного легиона обороны Украины и 113-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Харьков, Липцы и Волчанск. Отражена контратака штурмовой группы националистического батальона «Кракен». Противник потерял более 195 военнослужащих, бронетранспортер, 3 автомобиля и 122-мм самоходную артиллерийскую установку 2С1 «Гвоздика». Подразделения группировки «Запад» улучшили тактическое положение и нанесли поражение живой силе и технике 14-й, 44-й, 53-й, 63-й, 116-й механизированных, 3-й штурмовой бригад, 1-й бригады Национальной гвардии Украины и 125-й бригады территориальной обороны в районах Ковшаровки, Васильевки, Красного Лимана, Петропавловки, Боровой, Нововодянова, Кругляковки и Серебрянки. Потери противника составили до 420 военнослужащих, боевая бронированная машина «Казак», 11 автомобилей, самоходная артиллерийская установка «Брейвхард», гаубица FH-70, 2 гаубицы М777, гаубица М198, орудие Д-20, самоходная артиллерийская установка «Гвоздика», гаубица Д-30 и РСЗО «Верба». Уничтожено 3 станции радиоэлектронной борьбы и 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения южной группировки войск в результате активных и решительных действий освободили населенный пункт Георгиевка. Нанесли поражение формированием 24-й, 28-й, 30-й, 33-й, 118-й механизированных, 143-й пехотной и 56-й мотопехотной бригад в районах Константиновки, Курахова, Григоровки, Залезнянского и Часова Яра. ВСУ потеряли до 690 военнослужащих, 2 боевые машины пехоты «Мардер», 8 автомобилей, 155 мм гаубицу М777, 3 122 мм гаубицы Д-30, 105 мм орудие М119, станцию радиоэлектронной борьбы «Анклав-Н» и радиолокационную станцию контрбатарейной борьбы «Антипикю-50». Оперативно-тактической авиацией, беспилотными летательными аппаратами, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации поражены главный центр специальной радиосвязи Главного управления разведки ВСУ, критически важные объекты аэродромной инфраструктуры Украины, а также скопление живой силы и военной техники противника в 142 районах. Средствами противовоздушной обороны сбиты 41 украинский беспилотный летательный аппарат самолетного типа. Подразделения группировки войск «Центр» заняли более выгодные рубежи. Нанесли поражение живой силе и технике 68-й пехотной, 71-й егерской, 5-й штурмовой бригад и 109-й бригады территориальной обороны ВСУ в районах Дзержинска, Калинова, Горького, Михайловки и Розовки. Отразили 9 контратак штурмовых групп 25-й воздушно-десантной бригады, отдельной штурмовой бригады Национальной полиции «Людь», 2-й, 3-й, 12-й и 142-й бригад Национальной гвардии Украины. Потери противника составили свыше 510 военнослужащих, 2 автомобиля, 152 мм гаубица М100Б, 122 мм гаубица Д-30, 105 мм орудие М101 и 100 мм противотанковая пушка МТ-12 «Рапира».
Подразделения группировки войск «Восток» улучшили положение по переднему краю, нанесли поражение живой силе и технике 58-й мотопехотной бригады и 118-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Доброволье и Золотая Нива. Отражены 2 контратаки штурмовых групп 72-й механизированной бригады. Противник потерял до 95 военнослужащих, 2 автомобиля, самоходные артиллерийские установки «Цезарь» и «Богдана», гаубицу Д-30. Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 141-й пехотной бригады и 39-й бригады береговой обороны в районах Веселянки и Юльевки. Потери ВСУ составили до 30 военнослужащих и 2 автомобиля.